Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijjar hóbor mazé hás gorí Yomanor torfóttu direct Israelor mazé misailor hámla goijjé, inor babote ar Donald Trump endilla ehón Middle East or mazé gúrer de ibar babote hoiyum. Ar hás gorí Gazar babote beca beci zoruri, etolla agottú Gazar gin hoiyum bái. Israelor torfóttu bóle bái, giyé de háilla aijja rait asé, ibá só aijjar din ibá guñçar mazé. Israelor torfóttu endilla hámla goijjé de, endilla hámla goijjé de bái. 560 zon lóti manúic mara giyé bái, 560 zon manúic mara giyé, aró beca beci manúic gáil óiye, 17 uore manúic gáil óiye bái, report mutabek. Hondilla hámla goijjé onora só bái, 560 zon manúic mara giyé. Onorare yar age hoilam de Israelor torfóttu hoór latte yar age beca beci hoiyé, añára hámla barái félai Gaza mazé, en hoódde bái, fura hudda házar Israel zeén hoór en gorér bái. Toi bái, onorare video loi sóbot dahái no fari de bái, ere guzora guzori, haça, faça, sira, buzó no bái, dóngco óiye, dóngco, kessú át siri giyé, kessú théng siri giyé, hondilla gorí manúic ókkol luksán óiye de bái. Ere guzore de zin abas asé bái, sirif onora zodi ín zodi audio hísabe fúno ya, YouTube ot, Facebook ot, audio de fúnte di no dibo bái, allow no goribo. YouTube e, Facebook e inor audio zin asé bái, abas, abas sót video r hotá fela, abas de fúnibolla ejazot no dibo bái. Facebook or torfóttu, YouTube or torfóttu, lai onora audio de salai no faijjum ere. Tolla bóli bái, hondilla dóngco, hondilla guzorani abas bái, in fúnile Twitter ot zai onora bóut sai, sai, sai fariba. Buzó no bái, dil bángi hándani zagói bái. Ei hóbor in note goitte gorí bái, góli bái sommaze zette góli bái, zette Twitter ot bái in note gorí, yá to añí video ókkol beca beci dekí onora no dahái de. Toi bái, buzó no, dil bángi zagói, saf gorí bángi zagói. Bóut bar in note gorí bái somma añáttu nize bái, añí nize bái, añáttu sukor fani fori giyé beca beci asé bái. Toi bái, ei hámla ibár mazé bóle bái, ei hámla onora dekkó de, onora 560 zonor uore manúic moijjé de, ei hámla ibár mazé onora uggwá sóbi, onora report dekkó de sóbir mazé, ibá óilde bái Yahya Sinwar bái, Muhammad Sinwar. Yahya Sinwar óilde zibá bái, onora yar age Israelor torfóttu endilla gór kuthá kadar uore onora video video dekkó táibo, hámla gorí mari félaiye, zibá beca beci dhoóñr chief commander accíl bái Hamasor. Ibár bái, ibár nam óilde Muhammad Sinwar, ubar nam accíl bái Yahya Sinwar. Toi bái, ibáre hámlar mazé aijja zibá hámla goijjé hoór bái, beca beci manúic ókkol mara giyé, fúañti ibáre, ibá óito fare ibáre target gorí hámla goijjé, tolla beca beci hámla goijjé, beca beci dhoóñr hámla, etó dhoóñr hámla, direct nuclear maille bái, zetó dúa óire andár ói zagói bái, etó, etó hámla goijjé bái, ekku hámlar mazé manúic moijjé hoilé onora hotó hámla de andaz gorí buzí fariba. Toi bái, ei Muhammad Sinwar ítara mara giyé hoór bái, Israelor report or mazé hoiyé, Israelor torfóttu hoiyé, ar bái, ere kintu report or mazé yiáno hoiyé de, kintu hámla gorar mazé ibá mara giyé, kintu clear no hoiyé bái. Mani ibáre hámla goijjé, target gorí ore, kintu ibá moijjé né no more, yián clear no hoiyé re, illa report or mazé yiáno hoiyé bái, Israeli report mutabek. Toi bái, ei hálot kintu Gaza mazé beci soler bái, kintu Arob dec zeén óuk, kintu bái, onora kafer dec só, British zeén asé bái, yiánor mazé bóle, onora só Britishor endilla dhoóñr dhoóñr ki ókkol political illa leader ókkol, ar hás gorí MP ókkol uddúa, MP hoilé onora sino MP, MP. Illa political leader ókkol, MP ókkol bekkún no hon bái, onora só muúntun illa poster ókkol dóri dóri tará yó protest gorédde, meherbani gorí mani ki goró, hátiyar ókkol añára Britishor dece, Britice mani bái ze hátiyar Israelore dir, inore meherbani gorí bondó goró. Inore bondó goró, en gorí bái rastat neiliyóre ki gorédde, prodorcon gorédde, Folostinor sáñt dedde bái, support gorédde, hátiyar no dibolla bóli mana gorédde. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyum Yomanor babote bái. Yomanor torfóttun bóle illa 24 góntar bútore, sirif 24 góntar bútore illa tinbar hámla goijjé bái. Hámla yó goijjé de ki loi faro bái, illa target gorí hámla goijjé ziyán illa Israelor ekkán dhoóñr airport asé bái, yíanor uore target gorí hámla goijjé, ar hámla goijjé 24 góntar bútore tinbar goijjé, ar tinbar ín goijjé de bái, hypersonic missile. Misailor bútore bái, illa tokka tokka asé, ér bútore hypersonic hoó de ín dui lombor, sobse beci mozbut. Ebbe mozbut óilde supersonic. Toi bái, kessú kessú foredde yó asé mazé mazé, kintu Israelor torfóttu beci cóñsi félai, kiyólla hoilé dur durottu goi misail zar, hoilé Israelor torfóttu target gorí ibáre maitté cóñsi de beca beci asan ói zagói, ótolla bóli ore. Te hás gorí endilla giyé de dui lombor goi zibá, tin lombor ma dui lombor mazé goi zibá solail bái misail ibá direct airport or dháke dháke gil. Toi bade cóñsi faijjé de bái. Toi bái, Israeli report nize bade accept goijjé de hondilla hobar no só bái, 24 góntar bútore tinbar target gorí ore hámla goijjé, Yomanor hóti gorí bútore misail ore, te inore ki goijjé, intercept goijjé en hoiyóre hoiyé. Mani bái cóñsi félaiye en hoiyóre hoiyé. Te yó óilde The Times of Israel, zibá Israelor news nize bade accept goijjé, kintu tinbar cóñsi félaiye, kintu 24 góntar bútore tinbar hámla goijjé direct Yomanor torfóttu en hoiyóre hoiyé. Toi bái, hámla gorí bade zibá Ansar Houthi group or spokesperson asé, ibár torfóttu nize bade muúntu statement jari goijjé, añára endilla hámla gorát tákim, añára Folostinore, Gazar maincóre support gorát tákim, zendilla fari endilla luksan gorát tákim, en hoiyóre bái, zibá Houthi group or ki asé, spokesperson asé, onora dekór, ibáre onora sinó de asé, Gaza, Gaza, beci sai bekkún sinó ri, zedún hóbor sóbor manúic asé. Ibár torfóttu en hoiyóre aró domki di bái, añára aró hámla ókkol goijjum en hoiyóre domki di. إسرائيليا مطار بن غوريون في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي، وقد حقق الصاروخ هدفه بنجاح بفضل الله، وأجبر ملايين الصهاينة المحتلين على الهروب إلى الملاجئ ووقف حركة الملاحة في المطار قرابة Toi bái, añí onorare Donald Trumpor visitor babote kessú hotá ókkol hoiyum, yar bade bái Afganistan babote ekkán hóbor asé, yián last ot hoiyum, yián onora saiyó. Toi bái, onorare sóbi yián hoi dahái de, yiánor maze onora só, Saudi Arabor ziba asé, iba baicca, yar bade Donald Trump, yar bade ziba dekón de Siriyar ehón ziba noya sorkar boinne Julani ite. Toi bái, e visit ibar maze ek lombor maze Saudi Arabor maze, ziba onora Julani dekóra, ite Saudi Arabor maze zaiyóre, ila Riyador maze Donald Trump loi dol óiye. Toi yián ekkán bála, toi ar itar decólla, ze itar decólla sanction ókkol lagaiye, foila Assad tákite sanction gín homai dibo hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoiye. Ar hás gorí Donald Trump or torfóttu ila Saudi Arabor maze ziba tiyar maze kuar ila bout hotá ókkol hoiye important, er bútore beca beci important hotá óilde Iranor babote yó beca beci hotá ókkol hoiye, nuclear or babote hotá ókkol cúndor soler goi, ar hás gorí nuclear or babote hotá cúndor gorí no soler dóile, hotá báñgi zar goi dóile Iranor uore hámaká military action loiyum yián hoiye. Yar bade ar hoiye Donald Trump e, ila añára no sai Iran ki ói zagói, mikká zagói, añára sai mane Iran uore mikká zouk. Iran nuclear hásil no gore, en hoiyóre hoiye bái. Kintu Iranor torfóttu razi óiye, en hoiyóre report aiccé, Iranor torfóttu razi óiye, mane zin uranium asé, nuclear bana de uranium asé, uranium in Irane Saudi Arab de Dubaire rakát dibo. En hoiyóre razi óiye bái. Mane ar nuclear no banaiyum de yián sobutolla buli hoiyóre. Foila cúruttu Irane hoilde ar Raciar maze ki diyum, zoma diyum, noile Cinar, noile Raciar añárar uranium, zin nuclear bana de uranium asé, Europe dece hás gorí Donald Trump e biccác olla buli hoiyóre, añára no banai de yiánor biccác olla buli Europe or maze ók, ila, sorry, ila Cinat ók, Raciat ók zoma diyum, kintu Donald Trump or biccác no gore tolla, ehón Iran nize baze razi óiye de buli bái, ila noile Saudi Arab ók, noile Dubai ók, duni decor, hono decor ki goijjum, añára uranium zin asé, nuclear bana de uranium, inore rakát diyum, mane zoma diyum, en hoiyóre hoiye bái. Ila Iranor torfóttu kessú norom ói aiccé, Donald Trump or torfóttu beca beci norom ói aiccé bái, tara duni dec cúndor soler. Nuclear babote, dutto házir Siriyar babote endilla sanction ókkol zin lagaiye Amerikar torfóttu, yar age inore aste aste homai dibo hoiyóre ila wada ókkol goijjé. Ar hás gorí Donald Trump bái, hás gorí Middle East or maze aiccé de, hás gorí ila Qatar, ila Dubai, ila Saudi Arab, tara tini decóttu beca beci tiañ ókkol ila faiye bái, hoilla gorí faiye gorí beca beci tiañ ókkol ehón Amerikar loi sodori goríbolla buli tara invest ókkol goijjé, hás gorí ila bout 600 billion naki ho billion tiañr hátiyar Saudi Arabore approval goijjé, approval gorí di félaiye, Dubaire approval gorí di félaiye, ila Qatar ore yó beca beci hátiyar ókkol Amerikar torfóttu, Amerikaye kuar di félaiye, mane tara, tuáñra mane sirif tiañ dile moto tuáñra ki goríba? Mane e hátiyar in bekkún faiba en hoiyóre bilkul Amerikar torfóttu ejazot di félaiye bái, tara tini decore, kintu tiañ diya foribo, am tiañ te no. Tiañ dile tuáñra ki gorí fariba? Hátiyar in kini fariba en gorí bái, bilkul kulo hala tara hátiyar bandal lagai de. Tobe en hátiyar tara tini dece hátiyar loile kene? Kintu hátiyar in hone Irane kinibo hoile Iranore dibo no dibo? Tara tini decore dibo. Kiyólla tara tini dece hátiyar in loile, ar teng sára bái, ar teng sára maincóre do diye fano. Kiyólla tara tini decore diye mane, itara tara tini decore dile de dhoilla. Tara tini dece hono honikka kessú gorí no fare, Amerikaye zikka hoikka sole de. Ode hátiyar in Amerikar átot asé fán, kintu tiañ gun Amerikaye faibo, hátiyar gin ode Amerikar átot asé fán bái. Kiyólla tara tini dec Amerikar icarar uore. Buijjó né bái, Amerikar foddor maze ek lombor hoijje tara dec tiniyan. Buijjó né, ar Donald Trump hoó de duniyar maze ar foddor bola manúic honnúa bagottú hoile, bagottú Saudi Arab hát tulibo, dui lombor maze endilla Dubai tulibo, tin lombor maze Qatar tulibo, sair lombor maze buijjó né, endilla ki asé, Bahrain asé, endilla Jordan asé, tara hát tulibo, tuáñr theng, tuáñr fot, añára agottú dui hoiyóre hát tulibo bái. Toi bái, hás gorí Afganistanor hóbor ziyán hoór, Talibanor babote hóbor ziyán hoór bái, yían óilde onora dekódde yían Talibanor torfóttu loi bái, mane direct ban gorí di félaiye, ze serbo kéla asé onora dekódde game kéla, duizone boiyóre kéla, din laggo kéla, Afganistanor maze bilkul ban gorí di félaiye, kéla ban gorí di félaiye bái, Afganistanot sorkaror torfóttu hoiyé de, game ibá kéla bilkul háram. Ibá córiyotor maze lage, ibá kéla no fare, bilkul háram en hoiyóre kéla ibá ekkore ban gorí félaiye, fura decor maze honikka kéla ibá bilkul kéla no fare, ban gorí di félaiye bái Afganistanor maze. Te bái aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái añárar video gán share gorí support gorí zaiba, beci kom óile comment gorí hoi zaiba. Te bái beci beci bái support gorí das, cukuriya, dilor bútore fura sab sai di tarare dilor bútore cukuriya. Te bái añí hono hóbor fisottu beci zoruri, ahirottu zoruri no, endilla no, añár hóbor fura fura ek dhoilla. Beci important report ókkol onorar muúntu aiyé de. Aijjar hóbor óilde eddur.